a hung tlung ding Phalhla ni sim 15, kum 2025 le Biratlang Tourist Centre hmuna Chavang Meet nei ding a ti huomin, Aizawl khawpi le a kim vela um suopi u le nau, pi le pu la bawn un a hung thei cheng cheng taka hin hung pang khawm chit ding un chilna ka hun bawl u a hi. Hi huna hin inchuklai naupang hlawtlingna neihai lawmman siem pek an ni bakah ṭawngṭai pekna nei ni bawk an tih. Thu le hla le thil dang danga insukkharna nei ni bawk a tih. Thimthu le zaila chawn le khan het zingna lama kisukhalna chuom chuom le um ding a hi. Chu chau khawm ni lova nakie tienga ei la hril rawp ding hnam thum, hnam thum chawisang thiem Chavang Lanu khawm thlangna nei bawk ei tih. Tua le siamsin hlawtlingte no tawina le tanglai pu le pa mingzu dawna lampang ana kaina te etsakna um ding a hi a. Tami huna hung tel ngei dingin Aizawl khawpia um u le nau, pi le pu, nu le pa te ka hin chal a hi. Aye, lung le tha ze khawm a, nun nop tang khaw lam dia, hei phung sun khawm chih dingin ana gal dawt zing u te.